Uwei ubriu ulangat hakajing mensau hadian kajing yok siat bakla da uwei u CRPF da kasuloi eke kat baudang persyang ban pensange ya kawei kekali ka bertemu pentenra ya kekenhuan ki pulit ki ba apahara ha kapor menmit ha mendi pathar North Garo Hills District. Keni kajing ja kalaja ha kemit jong ka arterik ya yong kalawan long hadian ba kekenhuan ki bor pahara na mendi pathar police station bat ki dekhot ka CRPF kidang penlong kajing pahara khmat kedukan Pushpa Cloth Store hajaan ka surok lailat hayo mendi pathar hadin balawan mi gensan kawei ka kali rongli ka badon ya unamba AS01 AM 7750 kabala penher stat bahana kaliang ka mendi pathar police station bat persyang bantenra ya ki CRPF ki badang syong hakmat kete kedukan. Habayu ikan san ya kajingma kini ki CRPF kila pet kerat mardor na kene ban pelai im yala di bat hadin kila persyang ban tur sajan kate kekali. Henry unongnya jong kini kekali ula tur biang bat persyang ban pet na kene kejaka ongga kubor kulit. Hapdeng kajing her serniu ki bor pahra kila persyang borba ban peniang ya kini kekali. Henry unongnya ula persyang ban pet kerat. Ban yada yala de uwe CRPF ula pen ab da kesuloi bat persyang ban pli ya kejingkang jong kekali. Henry kat baudang pli ya kejingkang kekali, uni unongnya ula persyang biang bat penher ya kekali ban pet kerat. Kat ba kini kekali kadang yale ban yat kensan ka suloi eke kala bethei kensan, bat day na kilebong jong uwe pat ubayadon lang hapo kini kekali, uba kerteng unio bat ar marak ar pupras nemerta, uba day na kasnong tapa darenci. Hadin kene ya uni ubala mensau kumju ya unongnya jong kakali uba kerteng u sengrim ke sangma ubadai na kasnong thapa darenci la penkit no syamendi pathar PHC na kebentaban ajing sumar. Katba ka medical report la ong ba unio bat ubadon hapdeng ke jingshok khawyang bat ubom la syu bantek la kam yala de namar ke jing mensau bat hadin la pha no yu usha ke jaka sumar ka bakhambyang. Katkum ka medical report la ong ba useng rim syam langat ha kejing mensau. Henry uladi kiat palat put ong ki pulit ki balayo ru ban kurup ya ki bilor kiat napo kate kekali. Na kaliang ki pulit ki lapen krek ban syem ya ki sinjam ki bating persya ya kini ki brio.